I zahvala, phralalen, pripadinela amare Gospodariske Allaheske subhanehu ve teala. A o salavati hem o selami amare kamle pejgamberiske Muhammediske sallallahu alejhi ve sellem, leske familijake, leske amalenge, hem sarinenge kolenge so sledinen, hem so ka sledinen i vera Islam dži ko sudnjo dive. Odma o početku, phralalen, te keren mange halali, akava dersi so ka kerav, možda džikaske na ka pasuinol, a džikaske ka pasuinol. Hem odma o početku rodav halali sarinendar. Ali soske, mora te svatinen šukar akava dersi. Možda ka ovel potpitanje ili pitanje ko akava dersi, ama našti sa vakera akate ki džuma, vaj nemoguće. Pa pali džuma te ine pitanje ka objasnina, inšallah. Akava dersi ka ovel amen, phralalen, koto hadisi so phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, efta džene ka oven ko lado, kana na ka ovel nigde lado ko sudnjo dive. Ama o prvo manuš so ka džal ko lado, kana na ka ovel nigde lado, i o pravedno halifa. O pravedno manuš. Mora te ova iskrene, a nane dovoljno te ove iskreno. Mora te ove pravedno. Ano sa o buča so desinel pe amenge ko životo. Mora pravedno te ova. Ma dikh so vakera amen Roma i kojta. Ko islam nane kojta. Ko islam valjani te ove pravedno, ako mangel dženeti. Phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ko na sudinel prema Allahesko zakoni, prema Allahesko šerijati, ov nane muslimani. Našti ov muslimani. Mora te dikha prvo Allaheske zakonja, posle romane zakonja. Ako romane zakonja na pasuinen Allaheske zakonja, našti tu kere odova. Našti tu sudine sar tu so mange. Nego sar o Allah so vakergja amenge, hem sar so sikavgja amen amaro pejgamberi o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, phralalen. Pa Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu, mulo lesko dad. Mulo lesko dad hem mukhlja leske trin phenjen. Phenja hine le, phenel, na hine bare, na hine čhavore. Srednje te phena. Pa phenel, rešingja te ženinol pe. Pa na ženingja terne čhajasa so ov terno. Nego ženingja, phenel, po phure romnja, hem plus o dujica ine. Pa dikhol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, phenel leske: O Džabir, dikhava po tute disavi promena, sulo tuja, soj tuke? Phenel: Ja Resulallah, ženingjum ma. Odija mange mi promena. Pa phenel: Dali riljan, phenel, deka ternja čhaja sar tu? Phenel: Na, Resulallah, na liljum terne čhaja, nego liljum phureder, hem plus udovica. Ah, phenel Džabir, soske na liljan, phenel, terne čhaja sar tu, te khele la, te khele oj tuja. Hem te živinen sretno. Phenel o Džabir radijallahu anhu: Ja Resulallah, mo dad mulo. Hem mukhlja mange ko amaneti me trin phenje. Te lava sine jekhe romnja ternja sar me, isto ka ovela sine ko rang me phenjencar. Hem na ka nakhena šukar, pazinen. Na ka nakhena šukar. Adžukar liljum, phenel, phureder. Hem plus udovica, po eksperti ko po čhave, pa te bajakerel me phenjen, phenel, šukar. So phenel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem? O Allah neka bičhalel bereketi ko to brako hem ko to životo. Ako hine tut asavko nijeti. Pa dikh sar o manuša mislinen angleder nego te ovel o problemi. Na mangav te lav terne romnja, se ka ovel problem. Angleder mislinđa. Te na mislinela sine akava, bi avela problemi, hem ne bi džanela so te kerela sine ov kana ka ovel problem. Nego mislinđa angleder so na ovol o problemi, phralalen. Dikh o manuša sar misline pe phenjenge. Sa te vakeren ko islam, avdive amare phenja phiren ko miniči, phiren nange, phiren kova, pandž pare na da amen. Ništa na kera. Ni na mislina lenge kaj ka džan, dali ka džan ko džehenemi, dali ka khabljon, dali so, na la pandž pare lendar, ništa na kera. Dikh o phral mislinđa pe trin phenjenge sa te bajakerol len šukar. Hem palem so mislinđa akava phral, akava phral mislinđa te na ovol problemi maškar oleski romni hem oleske phenja. Soske phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, najphare i te sudine maškaro duj džuvlja. Šaj sudine murš hem džuvli, nane problemi, soske akava aver karakteri, akava aver karakteri. Ama maškaro duj džuvlja, but i phare te sudine. But i phare te sudine. But i bitno te ova poštene hem pravedne ko akava slučaj, phralalen. Ti daj isi la problemi te romnja. Ma beš samo ko jekh strana. Samo ke romnjaki strana te beše. Na. O pravedno. Ma beš samo ke dajaki strana. O pravedno. Dikh akaja strana, dikh akaja strana, hem sudin premalo odova so dikhe. Ma samo ke jekh strana, soske valjani te ove iskreno hem pravedno. Ako ti daj u pravo, onda phene te dajake tu inan u pravo. Ako ti daj nane u pravo, phene lake, oj mi daj, tu inan mi daj, ama kate na inan u pravo. Mora te vakere odova. Mora te vakere odova. Soske valjani te ove pravedno. Po dajekh puti phenol, phenen ulema, ti daj tani ulaznica ko dženeti. Oja, vakerđam but, but derse kerđam ko ti daj, ko te respekte dajako. But, but, but vakerđam. Hem valjani odova maksimum, maksimum so valjani te da. I daj to dženeti. Ama pazi, po dajekh puti ti daj o džehenemi. Soske, ako na hinan pravedno. Ako de stalno te daja u pravo, te daja, te romnja na de u pravo, onda vallahi ti daj džehenemi. Tuke. Soske valjani te ove pravedno. Hinam svedokija so avdive isi dosta brakija so ruminen pe. Soske, soske ti daj mislino so i tani kraljica ko kher. Samo naredino. Samo naredino, oj kraljica. Na, na. Tu hinan samo daj. Ili tu hinan samo sasu, na hinan kraljica. Na hinan kraljica. Odoleske valjani te pera hem te da pravo e borjako da, inšallah. O čhavo kana i daj hem i romni, te phena sar akušen pe, so phena o čhavo, te lel po šero, oj mi daj, mora te čutina. Ama dži kana te čutina. Oj stalno dži kana. Dži kana. Valjani te svatini ma šukar, ma svatini ma pogrešno. Pravedno valjani te ova. Dži kana ka čutine, a džukha to brak rumino pe. Jekh romnja ka mukhe, duj romnja ka mukhe, trin romnja ka mukhe, oko te čhave, oko te čhave, soske tu čutine. Valjani te ove pravedno, o mo phral. Mi daj, me tut manga but. Me na ženinđum ma te ačhavav to ljubav, a te dav o ljubav e romnjako. Na, na, na. Me mangav tut, soske tu inan mi daj. O ljubav e dajako niko našti peravol. Na džanav savi romni te ovol. Na džanav save čhave te oven. Na džanav ko te ovol, ama o ljubav e dajako i ljubav e dajako. Prvo. Ali ako nane u pravo i daj, tu valjani te vakere lake mi daj, tu na hinan akate šukar. Hem mora akava brak te džal pošukar, inšallah. Dži ko pobuder naredinol e borjake nego e čhaveske. Soske, ko to čhavo daral, aki ti bori na ladžal. Pazin, ko to čhavo daral te naredinol e čhaveske. A ki ti bori na ladžal, naredinol san. Na, isi len po životo, hem del lengo hako. Del lengo hako, hem i sloboda olengi, mo phral. Vallahi, me phenđum, dži kaske akava na ka pasuinol, ali akava amaro životo, romano. Akava amaro životo. Mora te vakera i pravdina, hem svakonesko hako mora te da, mo phral. Odoleske mora te phena, ov pravedno. Isi daja, isi sasuja, holjanol i daj upo čhavo, soske o čhavo kerol lafi ko telefoni e romnja. Zar na kamlja, to kamli, haj. Moram te holjane, soj akava, nane ki tuke, leski romni. Džan ki drama i daj hem o čhavo phiren, i romni vikinol e romne ko telefoni, i daj nervozirol pe akana. Ak, stalno vikinova, stalno vikinova, soj akava buti. Alo, leski romni. Na valjani tumen džuka, subhanallah. O pravedni. Sar so tu isi tu ćefi ti čhaj te javinol pe ko po rom. Ova čutine, na vakere ništa, ki šukar. A, mi čhaj vikinol ko po rom, mangol. I po džamutro vikinol ki čhaj, mangol. Aba to čhavo kana vikinol ki bori, tuke nane šukar. Ili pa i bori kana vikinol ki čhavo, tuke nane šukar. O pravedno, Allahu ekber. O pravedno, hem iskreno, mo phral. Mukhen, dozvolin e čhaveske hem e borjake te oven slobodne. Valjani te oven slobodne. Hine vakti, o robja kana hine. Kana oslobodinde pe, subhanallah, o robja. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem oslobodinđa e robjen. Amen e palem phandale. Na, muk len slobodno. Primer, o čhavo mangol te lel pe romnja hem te džal ko odmor dži kotar, me da ka avav tumenca. Kaj ka dža tu? Muki čhaven, subhanallah. Hajde, jekh puti nane problem. O dujto puti pamto. Pa kana ka mukhen tu korkori, kana? Kana o čhavo ka lel pe romnja, hem te džal te provodil pe pe romnja, kana? Kana tu stalno lenca ina. Odoleske valjani te da o hako, hem pravedne te ova, inšallah, a phrala. Valjani te dikha, hem te poštuina amare roditeljen. Pazinen, našti ka hule ko dženeti ako na poštuine te roditeljen. Phenav hem palem vakerav, razumen ma šukar. Te roditelji nikad ma te mukhe. Ali valjani te ove harica slobodno. Valjani te ove harica slobodno, hem pravedno. Pravedno ko te čhave te ove. So duj, trin čhave, jekhe, a džukhar jekhe, na, na, pravedno valjani te ove. Valjani te ove pravedno ko unukija. Sa pravedno ko unukija. Odola unukija so živinen tu. Stalno nervozno ina lenca. Čhavare len, kere len, ma škava, ma pin akava, ma ker akava. Stalno diso pištino, bolendini čhave. Tikne. Ama kana aven ki avera unuki, ko aver čhavo ili ki čhaj. A, kaj na, mo čhavo, čumine le, mazine le, de le pobudno ljubav. A kona kova tu so bešo, me na pendžara, me papo džuka. Mange mo papo non stop pištino. A kaj si ti si ljubav to? Na inam pravedno. A džane soske kere džukhar baro ljubav de okoleske, soske i duj. Leske de le ljubav pobudno. E pa muk te čhave podur harica te bol. Pa na kana ka avol, pobaro ljubav ka del. A na sa tu zajedno, tu zajedno 24 satja, mora te niklol dek problem. Vaj normalno. Mora te niklol dek problem. Leske, ponašina amen sar jencar šukar hem pravedno te ova, inšallah, a phrala. Alhamdulillah, subhanallah, bihamdihi, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alejhi ve sellem. Isi sasuja, naredinen. Naredinen e borjake. Borje. Avdive kana avena amenge 10 musafir. Valjani te kere akava ko ručkoski. Tajsa, avena amenge 20 musafir. Tajsa, akava musafir. Halo, stop! Akava nane restoranti. O restoranti oki kaj, korane, but šukar keren. Le te musafiren, dža ko restoranti. Oj samo bori. Nane problemi. Amen ki amari tradicija phare amenge te svatina akava šukar. Buti phare soske barilja ma džukhar so mora i bori te kerel sa amenge. A džukhar barilja. Aba o islam na vakerela džukhar. Te kerđa tuke isi la nagrada, te na kerđa tuke, nane la kazna. Nane la kazna. Odoleske valjani te svatina akava šukar. Isi avdive but slučaja so i daj rumini e čhaja ko than, pazinen. Soske? Na so oj namerno kerela akava, nego lako ljubav prema li čhaj. O ljubav prema li čhaj rumini e čhaja ko than. Soske? Non stop ko telefonja, non stop ko večere, non stop. Halo, tu din džana poro. E, muk la te živinel. Muk la te živinel. Našti le stalno avol tute. Oj ko romi. E, valjani te del o hako e romesko. Kana jekh puti čhaj džal ko rom, nane la više o hako o dad hem i daj upro late, nego o rom isi la o hako. O rom pobaro hako isi la nego i daj hem o dad. Leske sikava te poštujnel e rome. Sikava te poštujnel e rome. A na tu kere problemi ola ko than te rumine. Vallahi, inum svedoko me kokori, but džene ko telefoni vikinen ma. Aki, gili mange i romni. Kaj gili? Pa okej, laki daj na mukhola. Soske? Soske mangela late te bušel. Pa če te dinđa la ko rom. Tu mange hem ko rom te del, hem za tu te del. Našti dova. But džene, kana den e čhaja ko rom, den akate primer ki diz. Soske? Du non stop te džan te aven. Taman i čhaj primer o džamutro isi le aver buti, 100, 200 kilometra, ma po či sasu na mukhol. Na. Našti te dža tu doga, me dinđum e čhaja ka kija diz, aver diz na tromal. Halo, kaj da? Amen inde o than ki ti Meka, ki Medina gele. A šaj dža te phenel, na, me dinđum tu, phenel, ki Meka te živine, na ki Medina. Ha? Ama na kerdena dova, ali amen kera dova. Muk i čhaja te živinel ko rom, ov pravedno, ov pravedno. Te borjake na dozvoline but buća. A čhajake mange sa odola buća so na dozvoline. Primer, i bori na tromal te ovel la telefoni. A, i čhaj iPhone isi la. I čhaj Samsung isi la. Šukar e tuke kana javin ko telefoni. A i čhaj, i bori, na, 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 na tromal te ovel la telefoni. Ov pravedno, ako na tromal i čhaj, i bori, na tromal ni bori, ni čhaj. Ako isi la i čhaj, isi la mora i bori te ovel. Ov pravedno, subhanallah. Ma ov adžukar, phralalen. Ti bori bešel tuha, a e čhaja mange te ulave ki te sasu. Ti bori bešel tuha, tuke šukar i bori kana kapa, čaj, kerel ke maro, a e čhajake phene ma te bešel lenca, o Del te phagol i me. Nane šukar manuša. A tu inan šukar. Na, ov pravedno, subhanallah. Ma ov adžukar. Ma ker problemi tu, o mo phral ili mi phen. Mange te pomožine te familija, a o romnja mangen te pomožine samo pe familija. E romeske familija, na. Allahi le, oj mi phen. Dikh odola Western Union, kaske bičhalđam pobut. Sa te familija, o Romo čoro, mangol jekh puti ko berš, a duj, jekhe pe familija te pomožinel 50 ili 100 evro, ko borba kere. Soske te bičhales ke 50 evro, sa te buti, a te familijake 200, 300, 500, 1000, nane problemo, da šukar te familija. Ov iskreno. Ov iskreno, ov pravedno. Kana pomožini akija strana, te šaj džan pomožin hem akija strana, valjani te ove iskreno, a phrala. Ma iskoristin e manušesko šukaripe. Manuša iskoristine e manušesko šukaripe so šukar manuš. Ma pazin. Ov šukar manuš, a valjani dilino. Ov čutino, nane dilino. Ov samo šukar manuš. Ama kana ka aven leske o dalge, pazin. Pazin. Leske o tu mo phral ili mi phen, so hinan tele, so znači tele. Srbija, Makedonija, Kosovo, i tako dalje, i tako dalje. Kobor bičhalen ke pare akala manušake ki Evropa. Stalno pomožinen. Stalno pomožinen. A tu kana pomožinen tu to manuša, tu hardžine veze bez veze to. Pije, kere, khele, so džanav me. Ano veze bez veze trošine. A manuš akate ki Evropa možda hulel borči, samo tu te bičhel. Soske phenela nane ma te ha. Ma iskoristine manušesko šukaripe. Ma iskoristine manušesko šukaripe. Ako iskoristine, vallahi, na hinan pravedno. Na hinan pravedno. Isi manuša so isi ki Jugoslavija, primer, so živinde angleder. Jekh manuš bičhalo leske 50, 100 evro, 200 evro. Džikaske ka olan 500, džikaske 1000, džikaske duj, džiko dinđa džikaske pandž, džikaske dinđa 10, 20, 30 hiljade samo te alo ki Evropa. Pomožinđa le. Alo ki Evropa. A odola pare sa fi sabilillah, dova sa gratis. Ale 200 evro, elhamdulillah, gratis. Ale 1000 evro, gratis. Sa gratis. Sa fi sabilillah. Akana odova manuš alo ki Evropa. Akana, elhamdulillah, akana isi le pare. Na valjani te bičhal leske. Akana kava so dinđa leske beršenca, ko zor akana. Dža leste, phenela ka de ma 200 evro. O, ja. Ama borči. Mora te irini leske. Pazin. Beršenca tu pravarđan le. Beršenca tu bičhalđan leske. Kana avela o vreme, kana tu ine leske borči 200 evro. Kaj odova pravednost? Kaj odova pravednost? Našti tu da te deš fi sabilillah? Džane soske tu našti te deš, soske na sikliljan tu te de. Tu na sikliljan te de, tu sikliljan samo te le. Hem na hinan pravedno dova dok na de. Valjani te ovel pravedno manuš. Ako liljan, valjani tu da te de. Olestar. Leske molinav o Allah subhanahu ve teala, o Allah subhanahu ve teala te bičhalel amenge baro rahmeti, baro berećeti ka amare buća. Leske, inšallah, svatinđen ma šukar, na svatinđen ma pogrešno. O hako valjani te da sarijenge, dadeske, dajake, phralenge, borjake, sarijenge o hako valjani te da. Sarijenge o hako valjani te da. Hem valjani te ova pravedno. Ma dikh akana dali ti daj, dali ti sasuj, dali ti bori, dali to komšija, dali to ama. Ov pravedno prema sarijenge. Hem inšallah, odoleja zaradini o dženeti, dženeti firdaus. Sar so phenđa amaro phral, aver kurko inšallah, nane i džuma ko jekh, nego i džuma i ko duj. Molinav o Allah subhanahu ve teala, o Allah te oprostinel amare haramija, ja Rabbil alemin. Molinav o Allah subhanahu ve teala, o Allah te olakšinel amenge o drumo dži ko dženeti, ja Rabbil alemin. O Allah, tu so ćefi te oprostine, pa oprostin amare haramija. O Allah, tu so ćefi te uputine, pa uputin amen, ja Rabbil alemin. O Allah, tu so ćefi te nagradine, pa nagradin amen dženetija. O Allah, tu so ćefi te nagradine, pa nagradin amare phralene ani Srbija, ani Makedonija, ani Kosovo, kaj god, ko zore amare phrala tuke, ja Rab, pomožin len, ja Rab. Baja ker lengoro rizk, ja Rabbil alemin, hem čhiv len ko dženeti barabar amenca, ja Rabbil alemin. Allahumme.